Iya, berhasil. Sorry. Nah, tuh. Ini tadi ada tuh. Tuh, memang belum. Boleh balik. Boleh ini. Tahu aku. Aja itu yang beracam selain kali-kali. Parama-tama, kadi rasa idep titiang sané mangkin. Wénten titiang iriki ring Puri Dirah dados wangger. Ngiring sugra pangulung Ida Hyang Betari sané wasa-wasi jagat Dirah Sayan. Iring anak wikan sayuwakti. Ida Hyang Betari kalintang mawisésa kadi rasa. Nénten wénten nyamén pacang ring wisésa Ida Hyang Betari niki ring jagat. Napi malih sisya-sisya akéh iriki nunas saja. Ameluné tilerang janten sané kaplajin sareng-sareng sisyané makasami. Ida Hyang Betari dadi wicaksana ngénter ring kayun. Nika té makawinan panjak maturan pangubakti. Tiang pemuda untuk sanget lakar critayang titiang. Pamekasané mangkin, swadarmaning titiang dados wangger. Tangkil ring Ida Hyang Betari. Iya, iya, iya. Amin. Déwa kalih sampunaya. Mijang Ratu Hyang Betari. Ratu. Duaning sampun ucal-ucalan Hyang Baskara Dipati. Semaliné titiang panyuwun sampun rauh tangkil ring ajeng, durus mau muarang. Iriki tiang pikiran. Wibawa sané mawi. Wali, wali, iya, no. Ayo, tiang maduan duwé. Deleng, deleng, sira ibu, ayo, mangkin. Ratu, ring dija, Ratu, jangan, Ratu. Ya, nanu maring ing tengahing sétra, kana mayu kadiang padani. Ratu, yén rarika ring sétra kana mayu. Sapunapi ya sukla pakula yang nunggu berawi, dengan Ratu. Aing sai bakti Ratu. Tanano bedanya. Benten, benten, benten. Ayo kita muji-muji. Nénten purun titiang muji-muji. Sayuwaktinyané aturang titiang ring jagi Ratu. Sayuwakti Ratu. Paliwara. Titiang. Duturi lampah sira ibunda kayu. Ih, masa déwék titiang kairing durung mamagih Ratu. Titiang, titiang Ratu. Ari jagat Tirah Diraja, ana wani maring sira, ibunda. Ratu, sampun indik panjak petang jana kadi rasa, déwa kasur ngantek tepung ring jagi. Yén setan memedi kang wani maring sira. Panitia. Ratu, sakadi purun, sayuwakti panyeroan duéné nunas. Ngesénin titiang mangda tangkil ring ajeng, duaning titiang sampun wénten iriki. Sapunapi yén Ratu, durus mawecana mangda antar Ratu titiang aturang ayah Ratu. Wali, wali, ijono. Inggih titiang, titiang panyeroan duéné. Mengetaken maring anakku Diah Ratna Manggali. Yéh, Ratu. Nénten napi salah titiang ring Ratu. Éling ring putri duéné, sugra pakulun Ida Diah Ratna Manggali, Ratu. Putri Diah Ratna Manggali sawiji Baliwasa. Patut pisan, napi malih Ratu madué putra, wantah sinungan. Diah Ratna Manggali kémanten. Ya, nanu sédan tan sida Baliwasa. Patut pisan. Listu ayu nanakku Diah Ratna Manggali tan ana sédan Baliwasa. Patut pisan, rerengan niki, ring jagat Tirah nénten wénten nyamén pada kadi Ratu. Ring swarga loka kadiang paran anakku Diah Ratna Manggali. Baliwasa. Yén rika ring swarga loka, Ida Diah Ratna Manggali sapunapi ja bidadari yén tulasi ané paling cekek rika ring swarga. Listu ayu nanakku Baliwasa. Listu ayu pisan Ida Hyang. Sané suci. Inget, mémé tekén penglamar paliwara. Niki tekén penglamar, Ida Diah Ratna Manglangling sané mawit saking Kediri Ratu. Mula saja. Suba makelo, suba penglamaré kéngkén, sing ada-ada teka buin. Wénten, wénten panyedek malih. Napi ta durus Ida Diah Ratna Manglangling tampil napi nénten itu sané mawinan. Mula saja cara raos nyiné paliwara. Punapi? Aji asuné lah mamunyi paliwara. Ayo, patut. Tatasan, tatasan bisa ni, suba teka penglamar. Kumadé, kumadé, niki sampun pangedek penglamar turun, sudah janak ngambil rabi, sané ngambil rabi. Ngiring, ngiring, sané mangkin tata mrika kajabut sira puniki. Nuwun, nuwun titiang ngiring, Ratu. Aduh. Déwa Ratu. Liang pahidupan i déwa. Nyan pada minakadi. Lugra. Amekul lamun ta jeraga minakadi kawéntenan titiang. Ngiring minakadi pamargan Ida. Lugra. Iriki ring Karang Kepatihan jagat Kediri Raja. Sané gumanti ring titiang nénten ja wénten tios. Sira rekrian Mahapatih Adi. Duaning minakadi kawikangan Ida. Ngénteran minakadi pretakyana, ngénteran maucana tana mantri. Sané wénten iriki ring wewidangan Karang Kepatihan, Kediriné nggih gumanti raosan utawi kadang tiang prasida sané mangkin. Déwa Ratu Agung. Wit minakadi sangkaning drita bakti panjak punika taler sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung, pasuécan rekrian Mahapatih gumanti. Sané ring titiang gumanti riki, yén ten gumanti Ida, iring titiang ngajegang minakadi jagat, dresta miwah agamané niki sané wénten ring Kediri. Sapunapi ya minakadi kawéntenan jagat, yén kadi sapuniki téh. Biwapara jagaté mabalik minakadi. Oh, jagat kadi mangkin. Duh, né ngelah adi aukud. Yén namoni gegeredehan panjak, gegeredehan baudana tanda mantriné makejang. Ngaturang ayah. Bereda bakti jaga pacang. Apa adané subakti? Apa ida? Apa ida? Sing taén kapaya malunna. Daja malunna. Wih, sing bangun. Duh. Dija ja jelema ngene dia. Dut. Dut. Ya, Dut, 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 Dut. Ngomong nih, depan panjak-panjak ngungkiang. Dut, Dut, Dut. Kaya ngan pang macina cang masih. Batin cang nglawan ajak beli dini. Ngiring sapamadeg dané kriana batin pang macina, dadi parekan. Énggalin, énggalin. Ini panjaké. Ngaturang ayah, semangat kuning. Aduh. Iya. Pang macina, pang macina. Apa ya adané? Apa adané? Apa adané, adané ini? Ini wé kayak cai. Kok lamun berjalan ini di Karang Kepatihan? Anda sida. Nah, ingat, ingat. Lungguh bener bener kéngkén cek. Oh, kéné kéné. Aduh, Beli. Tiang sing mangiring ini Batara diajak. Ngejer pati kami tumbén. Kalah. Bén baju tanah nyilih. Ini adalah ngerti ya. Amun ini dia ngayah amun déwék, amun pakaian 200 setel, ngayah PKK, setel rumah, makejang, mana setel, tak nyilih. Aduh, aduh, nih, Bu. Kena nang semua gedé. Pang bisa, duit nak ada dua, ya. Nah, tuh. Majang jangan, begitu geger, wih, ratu saya. Gelo, Kamli. Mon, mon, ané ngranang gelo. Kok kéné, gini, ban singai. Ling ditu, ling ditu, tolih. Ya, nulis di bucu, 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 bucu. Mon, mon, mon. Bucu. Mon, nak bucu, ya? Wah, jak angop saja. Mon, ané ngranang angop, eh? Layah pasang kain. Mon. Apa ya, Pak? Bija uyang. Bija Déwa Ratu liuné jak jemang, awak ada kan dia ada nak. Are wadah ada jenik sa. Ya, lah, bija mula-mula ke bija tekén déwéké. Tahu ada di pekanan, pekatik, kawan, apa adané dini, pura kanggé ada dini di kandang kepatihan, meno patutné ngajang, meno patutné ngajang pemimpin, meno patutné ngajang nindih pemimpin. Pang sing makendung pemimpin ini kéné, pada bija meno sing lunas. Nyén kepelinang. Cara raos sing usan, sing ngidang liwat tekén wadah. Wadah kan ngukur. Sing ngidang liwat wadah. Yén ngukur saja. Bija ngene ada. Bija ada nunas, kena sing ngidang, balik bumi. Yén ngidangan mau kita nak nunas, bija sing ada. Ya, nak ada bija nak nunas. Nek keto-keto, kaya nalih, kaya jalan, ya jaga jani, juga soléh. Lah, kéngkénan mantrana soléh, berarti. Iya, nalih kok melah aku, piye, dadi dini. Yén melah dong, gubernur melah, kéwala, yén ngepanding, ngebalik kori dong, gubernur liu. Oh, kéweh jani ngerasang, kéweh jani ngapa adané, oh, nécén kadén saja, nécén kadén sing, jani cén kadén déwa, nécén kadén manusa, kéweh. Tuh. Adan manusa jani adan déwa. Ya kéweh, kan ngitung. Tuh, mana ngajakin ini kéweh, tuh. Ipuan, teman. Kali ke, jani apa itu? Ipuan, man, yang masih ngiring. Niki ini kan apa adané kan mangku pusat. Man? Yan, yan. Yang makelo dia kéné kak, yang apa adané ngayah, yang ngeleneng, lo tuh, yang nutos kén asap, pelali bo yang gitu buatné. Itu bahasa jero mangku. Ngajak yang melali ke kota. Oh. Coba melali ke kota, coba liwat di kota uli tauh. Ngajak nak lingsir ke kota, kéné. Oh, ketek. Ketek, oh. Lampu stop. Lampu ketek, oh. Apa adané kéné pelang-pelang ketek, oh. Langsung, oh, dah. Lo, ngajak lingsir ni lekat lah dah angin. Ada lah dah mau anu, apa adané pelang. Geria pijat. Wéh. Tuh, ada totoan, tahu ke ngiring nak lingsir. Ah, mana? Ning, ning, rene anu baca ni apa jenenge ni? Niki geria pijat ku kok ketok. Bah. Yén sing pelih kok nak lingsir kok dini melinggih gitu. Sos, tadi tak tahu. Sos kok yén sing nak lingsir, yén melinggih ni do brahmana, sing pemadan geria gitu. Sing pemadan geria. Jani sebatak geria, jani atau nak untuk nak lingsir sih, oke, Kekaden, kok gitu. Mara liwat, jero mangku. Ampun, jero mangku, ampun, mriko. Niki nak ngalang margi, niki margi, kagak angin, angin, mau melali, ketang jero mangku. Ini, pang medal jo, itu nak lingsir, gitu, raos jero mangku, besah. Ida ngiring nak lingsir, Raden. Men cang ngiring nak lingsir, ngiring kok. Oh, Raden, ida ngiring nak lingsir. Sing. Mau urusan, nén malu ning do jalan nganginé pang medal ida nak lingsir gitu. Iya, ke sisi. Penyeruan jeneng itu. Sing, oh, gitu ya, Mas, gitu. Ih, di kini anu, Mas, Mas. Ke dalam, Mas, gitu. Men. Nyén to nih, orahina pekak ke dalam, pekak nakal ke pusat gitu. Tentang mah. Coba, nak jani sing kena ban, pelinggih. Patuh kan, apa adané tekén ada, apa adané tekén tongos manusa. Ada, patuh di tongos manusa. Nah, tuh. Kewah, jadi. Kalau raos beli busan, alih né madan ke Maja. Mula jani saru. Saru, ya, orang saru, kawan. Galang, jani karena. Mon ada listrik, matahari, bulan, bulan, ada ini galang bumi. Kéwala jak saru. Apa itu? Nak lingsir bakat iring begitu tuh. Main api lah, malu aja kéngkén. Cak, kalau anak masuk ke jalan itu ayah. Iya, di kéné, kéné, suba beli, kangen, sebet, liang, mesti kéngkén, ya. Nah, liang masih sebet, kangen yang mesti sebet, ané ngranang. Ané ngranang liang itu gitu. Sing, kalau, oh, tepok kan kenapa perlu. Boleh, Bang.